Sydämlikud tervitused, armsad valgusolendid ja tere tulemast Valguse kanalile. Mina olen Kaia-Liisa Reinut. Ja ma tahtsin lisada midagi sellele, millest me rääkisime eelmises videos, kus me rääkisime siin ja praegu elamisest. Siis lisaks sellele ma tahtsin öelda, et kuna kõik on sagedus ja energia, ja universum peegeldab meile tagasi seda, millele me keskendume tegelikult, siis meie selles olekus olles, selles siin ja praegu hetkes olles, on hästi oluline see, et me suunaksime siin ja praegu oma tähelepanu sellele, mida me oma ellu tahame. Et me keskenduksime sellele. Sest kui me keskendume millelegi negatiivsele, kas või mingite negatiivsete asjade kuulamisel või lugemisel või jahumisel sel teema, siis me tõmbame oma ellu midagi sellist, mida me tegelikult ei taha. Sest see on meile kõrgemalt poolt antud vägi. Kui me meeled on minevikus või tuleviku hirmudest, nii-öelda segatud tuleviku hirmudega, siis me esiteks me ei ela ja me ei suuda ka tegutseda. Õieti loominguliselt voolavalt. See tähendab seda, et kui me oleme minevikus või olevikus või minevikus või tulevikus ja oleme sellest praegusest hetkest väljas, siis me tegelikult ei osale oma elus. Me ei ole võimelised osalema oma elus, sest me ainult reageerime sellele, mis meie teele tuleb. Ja meid on tumedate jõudude pealt ju kontrollitud. Just läbi selle, et meid on hoitud, meie meeli on hoitud pidevalt hõivatuna, et me jookseksime ringi ratast nii oma mõtetes, ehk siis kahe kõrva vahel, kui ka oma rutiinses elus. Ja sest oluline oli, et me ei muudaks oma rutiine. Ja praegu on oluline muuta kõike seda, muuta neid rutiine, olla olukorras, mis on ette arvamatu, muuta oma käitumist, kui me oleme olnud kogu aeg minevikus või tulevikus. Muuta ka oma mõttemustreid selleks, et me saaksime sellisteks loojateks, kelleks me oleme loodud. Ja me saame seda ja teeme seda, nagu ma ütlesin, elades siin ja praegu. Siis on muutused võimalikud. Siin, nüüd, praegu. Sest muutus on aktiivne protsess ja muutus kasutab meile nii-öelda kõrgemalt poolt antud vaba tahte kingitust. Kõik see, millest me oleme ammu rääkinud, millest räägivad väga paljud inimesed, on see, et õige hingamine, ehk siis sügavad hingetõmbed, jalutuskäigud looduses, maandamine, mediteerimine, palve, aktiivne kuulamine, keskendumised või häälestamised meie meeltele, hääle helile, haistmisele, nägemisele, maitsele, puudutustele ja meie seitsmendale meelele, ehk siis intuitsioonile, aitavad meid püsida olevikus. Ja isegi, kui meil elu on kiire, siis on vaja väga neid asju teha ja praktiseerida. Nii et see on lihtsalt tänane meeldetuletus. Ma tean, et te olete seda kuulnud, aga ma tean ka, et väga paljud seda ei rakenda ja ei praktiseeri. Nii et on aeg teha oma elus selliseid muutusi, et hakata neid praktiseerima. Kohtumiseni.